Hallelujah. The time of harvest is coming. Hosi a yi endli tintswalo ta tshoveriwa leswinene aka Xikwembu. Amen. A hi yeni xikan'we-kan'we etikweni ra Xikwembu. Hi nga si disturb hi pfula hi na loko mi ri kaya a yi ta va ya kunene. Amen. Ene loko mi siye mi nga pfalangi fridge, mo ni ku ka n'we mi ta yi kumisa sweswiya. Yi nga pfariwanga. Loko ku mi siye xipotwana ku ni ta vuya ni swi hetisa ku sweka, mi nge kumi swi hetisiwe hi munhu. Mi ta swi kumisa sweswiya, swi ta lava n'wina mi hetisa. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Se hi ku vula leswi, relaxani, mi nga jahi, mi tiyimisela ku ya ka rito ra Xikwembu. Aleluya. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa yi hi endla hi tintswalo. Ana hi 2000 loko mpfula yi hela so na ku tshama kaya vanhu a va nga swi lavi hi fanele yindlu a yi yiwa nkarhi wun'wana na wun'wana. Se a lava ku va va huminyana. Amen. Mara hi khensa Xikwembu hi ku laniya hi mhaka yi endli ku vanhu se va va na miehleketo ya ku aka tiyindlu leti sunguriwaka aka foundation ya ribye. Khale a va chava ku loyiwa va nga maki. Mara langutisani tiyindlu leti nga makiwa endzhaku ka 2000 ku everything is fancy. Fancy house. Everything is fancy. Mi nga swi kota ku swi vona ku swilo swa kona i makariosi, everything i makariosi. Gate ya kona makariosi, yindlu ya kona makariosi, ndhawu ya kona everything is makariosi. Hi mhaka ya ku va se va tibyelile ku loko ni hanya ni hanyela Xikwembu, na loko ni fa ni fela Xikwembu. Loko ni hanya ni wa Hosi, na loko ni fa ni wa Hosi. Hosi a yi mi endli tintswalo, yi mi katekisa hi vito ra Yesu. Praise the Lord. A hi yeni eritweni ra Xikwembu eka Ruth chapter 1 hi ya hi ya hlaya verse number 14. Aleluya. A hi nga hlayi tivhese to tala, ni nga ta ka ni nga heti ku chumayela, ti nga tanelana ti-revelation. Hi ku loko hi hlaya ti tele se hina van'wana se ha ringeka se yi nge humi kereke. A hi tekeni 14 ntsena, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Hi leyi ni nga na yona haleno. Nhlokomhaka ya kona haleno yi ku, Noami and Ruth return to Bethlehem, verse number 14. At this time, Sorry, yes, at this they went around again. Then Orpah kissed her mother-in-law goodbye, but Ruth clung to her. Tsonga translation. Loko va twa sweswo, va tlhaveka va rila. Loko a ri Orpa, a tswontswa ngungu wa yena, a hambana na yena, kasi Rhuti yena a namarhela Nawumi. Praise the Lord. Oh, you can see the difference here. This translation is so different. Verse number 14 in this translation. It says, In this they went around again. Then Orpah kissed her mother-in-law goodbye, but Ruth clung to her. Aha, tlhela mi hi hlayela yona swa khomana la. Yi hlaye futhi leya Xitsonga. Loko va twa sweswo, va tlhaveka va rila. Loko a ri Orpa, a tswontswa nungu wa yena, a hambana na yena, kasi Rhuti yena a namarhela Nawomi. Ya, swa khomana. Ha khensa swinene. Translation leyi ya yelana exactly na liya. Haleluya. A ni nga yi langusanga katsongo loko ni twa loko a yi hlaya mara se na yi twa ku swa swa fambisana Xikwembu xi hi pfuna. Ku na leya Xitsonga xa kahle. Good news yi kona. Ya Xivhenda. Shona translation. Ya Xiputukezi. Baba translation. Amen. Okay. A hi fanele matihlo ya hina. Xikwembu hi pfuni hi katekisi hi endli hi tintswalo. Rito ra wena ri hlayiwile ri lava ku hlavuteriwa hi vito ra Yesu. Amen. Mo aka siku ra namuntlha. komisa ehansi ka nhlokomhaka leyi Ruth na Orpa muxaka wa vanhu. Ruth and Orpa type of people. Kereke ya Hosi ni ya vulavula hi mixaka mimbirhi ku nga muxaka wa Orpa na muxaka wa Ruth. Loko kereke ya huma un'wana na un'wana u ta va a kha a swi vona ku ni a ta swi tiva ku ni wela hala ka Orpa kumbe ni wela hala ka Ruth na. Hi na mixaka mimbirhi laha, ku nga muxaka wa Orpa na muxaka wa Ruth. Mara ni tsakisiwa hi muxaka wa Ruth hi mhaka ya ku a wu rivariwangi eBibeleni na namuntlha a wu se rivariwa, mara muxaka wa Orpa wu rivariwile. A hi voneni laha hi hlayeke kona, laha hi nga hlaya kona ka buku ya Ruth, hi twa mhaka yin'wanyani ya matimba laha. Mi ta twa hi ta muti wa Elimelek, hi twa hi Ruth, hi twa hi vingi va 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 Nahumi, hi twa na hi Orpa ku nga n'wingi wa Nahumi. Se loko se va ta va va rhurhile atikweni ra Betlehema, vanhu lava va rhurhela aMowabu. Betlehema yi le henhla, Mowabu yi le hansi. Se loko va ri aBetlehema, ku bi nkarhi ku nghena ndlala atikweni ra Betlehema. So mi nga swi tiva ku vanhu va khale they were nomadic people, mo ni swi vekisa hi sweswo, people who move from one place to another. A va nga tshami ndhawini yin'we. Loko ku ri hava madyelo ya rihlaza la a va rhurha va ya lava la ku nga na madyelo ya rihlaza ku va kota na ku dyisela swifuwo swa vona. Se vanhu va khale a va maka va kha va swi tiva ku nkarhi wun'wana na wun'wana hi nga rhurha mara not Betlehema. Betlehema loko u rhurha Betlehema a wu luzekeriwa ngopfu hi swo tala hikuva i ndhawu ya Xikwembu liya. Muti wa Davhida lowu nga akiwa ehenhla. Aleluya. Munhu ku eka n'wina Jerusalema yi ta tshama yi ri Jerusalema. Ra Xikwembu wena Jerusalema a ka wena ku ta huma matiko ma ta ma ta hlalela wena muti lowu nga makiwa tshaveni ku ta ta vanhu va huma Crete va ta va ta vona wena ene loko hi langusini i vangani va humaka Crete va ya va ya vona ndhawu liya swi le ku endlekeni na namuntlha. Se loko ku va na ndlala, va rhurha va ya kwihi? Etikweni ra Mowabu. La position leyi a va ri eka yona, hikwalaho ka ndlala na xiyimo, va navela lava nga le koveni leyi va twa ingaku va tiphina le Mowabu. Se va rhelela va ya maka kona. Rito ra Xikwembu ri ri, loko muti lowu wu fika, Nuna wa Nahumi a hundza misaveni. Loko va ha tshamile, majaha lamambirhi ma Nahumi ma hundza misaveni. Se Nahumi, Orpa na Ruth se va sala va ri tinoni hinkwavo se. Se swi vula ku loko Elimeleke A ku ri yena breadwinner, breadwinner a yi fambile. Loko ku sala majaha lama mambirhi ma va ti-breadwinner va tiyisa mukhegula, na wona majaha lamambirhi ti-breadwinner na tona ti famba. Ene u le tikweni ra vamatiko, mi tshama mi swi xiya ku endhawini ku biwa ngopfu breadwinner. Hi vula breadwinner hi vula loyi a nghenisaka xinkwa laha kaya, loyi a tisaka swakudya lahaya kaya, loyi a endlaka ku ku tlela ku dyiwile. Mi tshama mi swi ku thajeriwa ngopfu n'wina evuton'wini ku vona ku mi ta hluvukisa mutswari la, mi ta hluvukisa tindzisana, mi ta hluvukisa lavaya na lavaya. Se loko xiyimo xi te tano, a tibyela Nahumi hinkwayo, Ni nge hlupheki. A twa hungu, a hi ngo ku twa hungu, hungu ri na matimba hungu. A twa ku le Betlehema ku na swakudya. Ayayayayaya, swa kahle se swi endlekile le Betlehema ka ha ri hava ndlala. Se a ku ni xanisekela yini la? Ni rila nkosi wa nuna wa mina, ni rila na nkosi wa vana va mina va majaha. Swa ta ni tlhelela kaya. Se loko a teka riendzo ra ku tlhelela ekaya, twanani laha hi nga hlaya kona laha, yi ri loko va twa sweswo va tlhaveka va tlhela va rila. A vo tlhaveka ntsena, va tlhaveka va tlhela va rila. Loko a ri Orpa, a tswontswa n'wingi wa yena, a hambana na yena. Kasi Ruth yena a namarhela Nahumi. A ku humelele yini laha? Nahumi a lelana na vingi va yena lava xisati lava, a ku, Mina se ni tlhelela kaya. Va languse kwala ku ku na nkarhi wa ku tlhelela kaya. Kaya leri ni vulavulaka hi rona be sweswi i kaya ra le tilweni. Loko hi ri la misaveni la, a hi rhangeni hi twisisa ku na nkarhi wa ku tlhelela a kaya. Ni vulavule swilo swo chavisa kerekeni. A swi kombiwi leswi vanhu va lavaka ku vulavula hi swona. Aleluya. A ku mina se ni tlhelela a kaya. Ni kombela ku na n'wina mi tlhelela erixakeni ra ka n'wina, hikuva yi ri vanhwanyana lava, Ruth na Orpa, a ku ri vanhwanyana va le Mowabu. Se a ku, N'wina mi na va ka n'wina va Mowabu, mi na maxaka ma n'wina, se na mina ni tlhelela ka va ka hina eBetlehema. Vanhwanyana lavaya va sungula ku landzelela xikhwedyana Nahumi. Se na wena why mi ni landzelela hi ku mi nge he swi koti ku mi bebulela vana mi va yimela va kula va ta kota ku tlhela va mi teka. Yi se tlhelani na mina na famba kumbe Xikwembu xi ta mi twela vusiwana mi tlhela mi tekiwa futhe vutomi byi ya mahlweni mara mina ni tshikeni ni tlhelela a kaya. Yi ri hikwalaho ka marito lawa hinkwavo va tlhaveka va rila. A va khomani na mukhegulu va loko va tlhaveka va rila. Yi ri loko a ri Orpa, mi nga rivali ni ya chumayela hi mixaka mimbirhi, muxaka wa Orpa na muxaka wa Rhuti. Loko a ri Orpa a tswontswa n'wingi wa yena a famba a hambana na yena, kasi Rhuti yena a namarhela Nawomi. Se Orpa loko a tswontswa n'wingi wa yena, yi ri a n'wi bayibayisa, a hambana na yena. Mara Ruth a namarhela Nahumi. Nahumi u ri eka Ruth, Lowun'wana u tlherile, wena u salela yini? Na wena tlhela. Se Ruth a ku eka yena, U nga ndzi sindzisi ku tlhela ni ku siya a pfukeni. Se muxaka wa vo Ruth i muxaka luwa wa ku wu nge ku siyi a pfukeni. A ku twana ku ri u ri la u yaka kona na mina ni ya kona. La u nga ta tshama kona na mina ni ya tshama kona. Leswi u nga ta dya swona ni ta dya swona. La u nga ta fela kona, ni ta fela kona. La u nga ta lahliwa kona, ni ta lahliwa kona. Xikwembu xa wena xi ta va Xikwembu xa mina. Xikwembu lexi u khongelaka xona, ni ta khongela xona. Se mukhegulu a ku, Hayi, munhu loyi a nga ha tlheriseki. Yi ri, A nga ha n'wi tlherisanga. Kutani va famba swin'we. Mara Orpa yena u tlhelile a tlhelela erixakeni ra ka vona na le ka swikwembu swa ka vona. Ma n'wi vona Orpa u tlhelela kwihi? U tlhelela ni le ka swikwembu swa ka vona. Lero loko ku ri ku a dyondzisiwile hi ta Xikwembu xa le tilweni, se wa huma ka Xikwembu lexi le tilweni, u tlhelela ka swikwembu swa ka vona. Se muxaka wa vuorpa i muxaka luwa wa ku wu hatla wu tlhelela ndzhaku. A a a a yi kona kereke. Ngopfungopfu ka vamhani ku tele mixaka ya vuorpa. Vavanuna va hlwela ku teka Xikwembu ku hundzuka, mara loko va za va khoma vhangeli ku tlhelela ndzhaku a swi olovi ka munhu wa xinuna. Mara va mhani va nga amukela Yesu va tele namuntlha mi ku a hi vuyeriwile wihi wihi nyana haa ku fika munhu wo loko ni mi chela xiribyani mahola u ta kuma va fonile vo mhani ku fana na ti mistress kwalaya va kha va cheriwa swiribyani u hlamala a na va lavo dyondzeka na. muxaka wa va Orpa i muxaka wa ku ka wu nga hlweli ku lan'wa. A va hlweli ku tshika vanhu lava. A va hlweli ku hela matimba. A va hlweli ku tlhelela endzhaku. Va tlhela va ku bayibayisa va ku bayibayi. A nga u tlhela a ku tswotswa ku komba ku hi rirhandzu ro hetelela. Hi swona i muxaka wa vo Orpa. Se muxaka wa vo Orpa wa sukela nkarhi wun'wana na wun'wanyana. Mara mo ni ku eka n'wina ku na muxaka wa vo Rhuti. Se lexi ni chavisaka hi muxaka wa Orpa, loko wu za wu suka wa rivaliwa. Ku sukusela kwalaha hi nga twa ta Orpa loko a tswotswa n'wingi wa yena, a ha ha twangi nchumu hi ta Orpa Bibeleni. Mara loko mi landzelela ta Rhuti, mi ta ya mi ya twa na loko ku ya huma rixaka ra Yesu ri beburiwa ku suka kwele ka vo Bowazi loko a ta va a tekiwe hi Bowazi halaya ku ya ku ya huma Yesu Kreste loyi mina na n'wina hi khongelaka yena namuntlha. Mara Rhuti u nghenile. Swi vula ku hambi wo swi lava kanjhani, Rhuti a nge rivariwi. Loko mi nga lavi ku rivariwa evuton'wini, mi nga suki ka Jesu. Mi nga tshiki Yesu. Mi nga tshiki Xikwembu. Lava sukaka eka Jehovha va rivariwa. Lava tshikaka Yesu va rivariwa. Lava rivalaka Xikwembu va rivariwa. Mara loyi a khomelelaka hambiloko swi tika, a nge rivariwi. Yena na vana va yena, yena na rixaka ra yena, mi nge rivariwi, mi ta recogniziwa na hi vanhu va matiko ma le handle lava ntimi ya n'wina va nga yi tiviki. Mi ta va katekisa hi ku mi na Yesu. Ni True Gospel i nkarhi wa ku namarhela. Muxaka wa Ruth i muxaka wa ku namarhela. A wu tlheli lowu. Loko lowun'wana muxaka wu ka wu detach lowa attach. Muxaka lowu wa namarhela. Swi kahle a swi kahle wa namarhela. Muxaka lowu wu ya mahlweni wu khomelela. Wu ku a ti suki. Tikereke tin'wana va ta va chumayela hi xilungu mara munhu a ku na tshama kwa va ta va chumayela hi Xitsonga ntsena. Na namarhela. Ayayayaya. I muxaka wa Rhuti wa namarhela ka swa Xikwembu. Wa namarhela ka swa Jehovha. Muxaka lowu i muxaka wa ku a wu nyenyeli. Va byele va ku muxaka wa Rhuti a wu nyenyeli. Twanani, u loveriwe hi nuna wa yena, u namarhela n'wingi wa yena loyi na yena a nga loveriwi. A ta ku xikhegana lexi xi ta ni nyika yini? Thank you very much. Xi ta ni nyika yini? Ene na wa Makarios loko swilo swi za swi huma swa ha vuyi. Na wona that law mi yi tekela nhlokweni na yona. The law of Makarios. Loko wo za u release swilo a wa ha yi wa teka. Swi fanele ku tekiwa source of private loko u tlula u fambile. Ku hava ku u ta vuya. Amen. Ayayayaya. Se muxaka wa Rhuti va ka hi lowu a wu nyenyeli. A to va nyenyerile a ku, Xa ha ta ni nyika yini xikhegana lexi? A xi tirhi no tirha, na mina a ni tirhi, a ku na nchumu, kasi ni landzelela yini? Hi ku a ko va na xitukulwani ni nga ta ku hi xona xi ni khomeletaku aka vuxaka bya mina na mukhegulu loyi. Mara mhani loyi a namarhela xikhegana hi mhaka ya ku aka xikhegana lexi a voni matimba ma Xikwembu, a voni tintswalo ta Xikwembu, a voni rirhandzu ra Xikwembu, a voni swa kahle. Ho, a hi hanyeleni Yesu va za va vona swa kahle hi vito ra Yesu. Haleluya! A namarhela. Naswona muxaka wa varhulu i muxaka luwa wa ku a wu tiendlisi. Loko u endla swilo, u endla swilo u ri Xikwembu xa wena xi ta va Xikwembu xa wena. Hi ndlela yin'wanyana, na tinyiketela ku va na wena. A tlhela a vula na mhaka yin'wana ingaku a ko va ku catiweni. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Ni tshama ni swi khumba leswaku loko vanhu va lava ku ku tirhisela mimirhi yi nge tirhi henhla ka wena hikuva Yesu murhi a vambiwa ka wena exihambanweni. A ku ri nsinya lowu nga tirhisiwa ku vamba Yesu. Se Yesu u hlule murhi. Ayayayayaya. Se wu nge tirhi henhla ka n'wina. Haleluya! Loko ku ri ku ku na minchumu leyi nga celeriwa ehansi leyi nga ya n'wina, mi ta yi kuma, hikuva Yesu u hlule sirha, u humile, u nghenile ehansi ka misava. Leswi nga le hansi ka misava a swa ha ri na matimba. Loko ku mi karhatiwa hi mimoya ya le matini leyi lavaka ku mi hlasela, Yesu u fambe henhla ka lwandle, u hlule lwandle, a lerisa lwandle, magandlati ma vuyela. Haleluya! Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Un'wana a ku, Mfundhisi Mashaba, mi tshama mi chumayela hi mimoya leyi nge le xibakabakeni na tindhuna ta munyama na ti-principalities. Ma ti tiva ti-principalities ta munyama n'wina? A ti voni nga swi tivisa ku yini hi Xichangani i yini ti-principalities ta munyama. Mara ti-principalities loko nchumu lowu ku ku nghena ti-principalities nchumu wolowo se wu tirha hi nawu. Madimoni lawa ma ti-principalities se ma tirha hi nawu, a ma ti kun'wana na kun'wana. Mimoya leyi yo rhumela ku mi ta ku hlaseriweni. Loko yi za yi tlakuka yi famba hi swigalagala. A ni ma swi vona ku na tiministara na tikhanselara na tiyini, timeyara, sweswo swigonya sweswo swo tala ma swi tiva order yeliya mi za mi ya fika kwale ka president ya xona. Se loko swi za swi va ti-principalities Hey, swi opereta hi nawu. Se na n'wina mi fanele mi tiva nawu wa Xikwembu loko mi lava ku hlula ti-principalities. Haleluya! Loko mi lava ku hlula leswa matimba leswi nga la henhla exibakabakeni. Se na yona moya leyi nga le xibakabakeni a ya ha ri na matimba henhla ka mina na n'wina, hi ku Yesu loko a tlhandluka u hundze hi kona xibakabakeni loko a ri karhi a ya atilweni. U hlule mimoya ya le xibakabakeni. Kereke ya yi twa mhaka leyi ni nge le ku yi chumayeleni na? A ku na moya wo biha xibakabakeni lowu nga ta dlaya ndyangu wa n'wina. A ku na moya wo biha xibakabakeni lowu nga ta hi onhela kereke. A ku na moya wo biha xibakabakeni lowu nga ta onha vantshwa va tiko ra hina. Yesu u hlule xibakabaka. Haleluya! Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Muxaka wa Rhuti wu na order. Aleluya! A wu titshiki muxaka lowu hikuva wona wa ha wu hlayisa. Yi ri Rhuti a hlamba a saseka, a tlhela a tifafazela swo nuherisa. A va kahle, swi nga tikombi na ku feriwile. Hi vulavula hi Rhuti. Va languseni kwala. Mi ko phela vanhu loko va hlangana na mina ni ri na tirha va va byeleni va phela leswi mi nga sasekisa swona n'wini vanhu va twele matirha kambe ni mi dyondzisa kwihi mo hleka ku ha is a long story hi ta vulavula Ne vanhu n'wini leswi Yesu a nga mi khomisa swona va tweke matimba. A ni vulavuli hi munhu un'wana na un'wana ka lembe ra Vakaliosi. Sweswi ni vulavula hi n'wina. Mi ri matimba n'wina. Loko va teka matihlo ya laha kaya va kuma ku a Vakaliosi ntsena swa vona swi nge ri vekiweni. Va ku a munhu loyi a va tiva. Kasi Yesu loyi a nga le henhla-henhla u hi endle ku hi va muxaka ya vukotwa, hi humelela na laha swi nga fiki ku nga humeleriwi. Kwalano ku fanele ku riliwa swa vukosi na swiyimo na yini, va kuma ku hi le ku boxeketeni, hi ya emahlweni. Ene ku Boxekela ka kona va twa sawuti ya matimba laha mi hitaku kona ku twala lo mu humelela phela. Va ku sawuti leyi nga yi twa na yini va kuma ku graduate n'wana wa n'wina. Va ha ku ku hinyana va twa ku va kha ku humelele va kuma ku munhu wa phumutiwe ntirhweni. Swin'wana swi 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 endlekile. Haleluya. Va va kuma ku swin'wana swi endlekile. Xikwembu xi ta va xi swi endla. Se hi nge se ya ya khongela. Mo ni ya ni ya mi hlohlotela ku a hi faneli na muxaka wa Rhuti. Lowo khomelela lowu ka wu nga karhali lowu ka wu nga tlheleli ndzhaku lowu lowo tiva la ku va na xihundla xa leswa matimba swa xiyimo xa le henhla. Ma vona, ku na nchumu wun'wana ku nga fanelaka ku mu endla vuton'wini i ku hupa opportunity. Chance loko yi kumekile u nga yi hupi. Yi tirhiseni. Hi va vonile vo fast hina va luza ti-opportunity. Va ku se vanhu va n'wi fast a muti a ndzi tshama hi fast. Yi nga saseki ku nga saseki ku fana na mina va n'wi tshemba ku nga fana na mina. Yi ri a sasekile a tlhela a yimela a ri nsati wa hosi a wena vona give se hosi leyi siku rin'wana yi ku byela yi ku ya ni lava ku nsati wa mina a ya a ya cina vanhwini kakahle a ya mona lava swi vona ku ya mina ni tekile ku rhapeleriwa phati leyi yi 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 endliwa masiku lamo tala swinene yi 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 prepareriwa ku ku ta fika sikukulu masiku lawa hinkwawo lawaya ku ri karhi ku dyiwa ku nwiwa ku tsakiwa hi mhaka ya ku nsati wa hosi u fanele a ya tivonakarisa vanhwini hosi yi tsaka hi mhaka ya ku na nkosikazi loko ku fika siku va ta va ni kwalano a ni endli sweswo mina a ni ngheni kwalano a ni yi ni ya ni vaakatiko va ni vona ku hi mina nsati wa hosi vakulukumba va tiko va ku hayi hosi u ku poyile ngopfu munhu se ku na vatsundzuxi tilaveli wun'wana Vasta twenge xitori. Loko ku nghena mani? Ester. And nkarhi wolowo Ester a ri hava ntswari. O kurisiwa hi malume wa yena. Xi ri hava ntswari. Loko Mordekai a twa ku ka mudliwa le hosi yi lava ku hangasaka, a ku a na we hlamba. Tola vaselina leyi nga kokwa kaya u ya u ya yimayima na van'wana. Leswi misisi ya mina na swi Brazilian ni hawu famba hi yele ya afro. I famba hi yele ya wena Xikwembu xi ta endla ndlela. Mati ma Xikwembu xi xi ku cinca sesi luya xi ku sasekisa a fika a hlawuriwa ku va yena nsati wa hosi. A ni ku siku ra un'wana u heleriwe swi herile nga lose opportunity chance loko ma ha yi kumile la ku tirhisiwa vantshwa loko u ri na chance ya ku va u ri na vatswari u nga va dyisi mbitsi tsakisa vatswari va wena rito ra Xikwembu ri ri n'wana lowo tlhariha ku tsakisa vatswari va yena mara ma va tsakisa vatswari va n'wina na Lwana ku langutisa nchumu lowu nga tsakisaka vatswari va wena, u endla leswi nga ta tsakisa vatswari va wena. Hi ndlela yeleyo, mikateko ya ku nela ku ngeteleriwa na masiku ya ku hanya. Hi famba swin'we leri ya Hosi. Hi famba swin'we leri ya Hosi. N'wina mi nge le vukatini, khomani kahle nuna, khomani kahle nsati. Ku le ku gigeni laha. kahle mukukurixa thuthululu ndyangu hinkwako Thuthululu. Ni zama ku lava ku tsakisa munhu nyana ku zama ku xava nyana swa munhu a nga tsaki kasi ku humelela yini na chance loko mi yi kumile yi tirhiseni Ruti xi swi vona ku leyi chance ya mina leyi loko no luza mukhegulu loyi ni ta rivaliwa vuton'wini naswona loko no luza mukhegulu loyi swa mina a swi ta ha ni fambeli loyi na n'wi namarhela i xisi ku tshika mfundhisi Mashava u fanele wa hi phathi hi vona ku vutomi bya wena byi ta va njhani. Mi ya mi ya teka xinepe xa ku lexi mi nga xi fota khale malembe ndzhaku na sweswi mi nga na n'wina ni nga le ku mi chumayeleni mi teka na lexi ma ha ku xi fotaka sweswi mi vona mi ta swi vona xa sweswi mi munhu lowukulu na xikandza xa ku xi sofa va ta ku rito ra nyukisa rito ra hanyisa rito ra tiyisa rito ra humelerisa rito ra kwetisa ra boxeketisa halleluya Xikwembu a xi pfuna xi katekisa a hi faneli na Rhuti ma tiva Rhuti loko se a fambi na Nahomi loko va nghena tikweni Nahomi u le ku rileni is she Nowami hi xilungu phela a ni swi vona Nahomi Xichangana leyi va hi xilungu a yena Nowami loyi A ku, Mi nga ha ni vitani Nowami, a ka ha ri mina Nawomi. Hi mhaka ya ku Nawomi swi vula ku leswo saseka, leswa kahle, leswo tsakisa, leswo nandziha, leswo koka mali. A ku, Ni vitaneni ku hi mina Mara, hi ku laha ni humaka kona ni hlangane na ku bava. Swa mina hinkwaswo swi le ku baleni, a ku nandzihi nchumu, a ku tsakisi nchumu. Hambiswiritano, xikhegujana xi khocha Rhuti, xi ri aka Rhuti, Hlamba u basa, u saseka, u nga titshiki. Hi ndlela yin'wanyana, mi ni mukhegula u nga lava ku hanya ku fana na mina. Saseka. Mi famba swona eka hosi. Muntshwa wa mbala xikete xo fika laha matsongeni. A ku yivi nchumu kwalaho. He va ha lava ku voniwa vana va hina. Mara munhunkulu swa yina loko se xi za xi xi hindza matsolo. Tsolo ra munhunkulu ku nga ra chavisa. Va byeriwa tsolo ra munhunkulu ra chavisa. Kokwani Majiko va ni twile. Tsolo ra munhu ku nga ra endla Mara problem hi la ku baleka ra vantshwa ri fana na ra hina swi nge fani. Hi ta tshikeleli vana lava. Swi nge fani. Hambi mo lava ku swi fananisa swi nge fani. Swi nge endleki. I'm sure loko mu xavela mfumo hlayisa ka lavo rhunga va yi tsemisanyana. Mina mina mu xavele ngaka rero kumbe chunitelo hayi fiki lowu a ta kula na yona. Loko se a ri le ka vana van'wana a nga ha titwi kahle na nga ha Chuniki liya mi nga n'wi xavela yona ku nga huma swikepe swinharhu laya leswi a nga ta cincacinca hi swona loko se yi tsemeleriwe tsemeleriwile. Ruth a basa a saseka. Mi ri Bowazi a ri na nsimu yikulukumba loko a ta a rima hi ku a nge se tiveka mhani loyi. Mi ri loko va kha va tshovela yena a khwaja hi le ndzhaku. Leswi a swi khwaja, ku khwaja i ku tshovela leswiya swo salela salela loko va tshoverile. And lava nga tshovela va sure ku lava nga heta hi kona ka ha ri hava nchumu kasi swin'wana swi salerile. Se mhani loyi a khwaja hi le ndzhaku. A endlela ku va ta kuma swakudya a ya sweka va dya yena na n'wingi wa yena. ndzhaku. Lexi endlaka van'wana vukati mi twa ingaku bya mi tikela, loko mi nghena laha mutini a mi vani na nkarhi wa ku khwaja hi le ndzhaku. Loko a nga khwaja a vona masimu liya ku yi tshamise ku yini, a vona na vanhu lava va hanyaka lahaya, a vona na tirhelo ra vanhu lava mara yena a nga tirhi kona, o ya ku khwajeni. Mara siku rin'wanyana Bowazi loko a langusa a swi vona ku hayi, munhu loyi u hanya hi swilo swo khwaja mara hayi laha ni nga va na muti la. A vona swin'wana. Xikwembu xi endla ndlela, Bowazi a teka mhani loyi. A hetelela a n'wi byela ku wena se a wa ha teki swo khwaja hi le ndzhaku, se i purasi ra wena leri, se i ndhawu ya wena. Nkarhi wun'wana loko ma ha dyondza, ma ha khwaja hi le ndzhaku, a swi vuli ku mi phutile. Mi le ku obsevheni, mi le ku dyondzeni, mi le ku voneni ka swin'wana. Siku rin'wana mi ta va manejara ka khampani leyo. Siku rin'wana ku ta va ku ri n'wina CEO ya khampani. Ni vulavula hi Chief Executive Officer. Mi hlamala, kasi malembe lamo tala a mi khwaja hi le ndzhaku, mi tlhela mi nga vi na huwa. Xikwembu xi mi promota. Ruth a ka yena ku huma rixaka ra Xikwembu. Namuntlha ntirho wa Xikwembu wa ndlandlamuka, a wu yimangi hikuva Ruth a ti It's not over yet. A vutomi bya mina a swi helanga, a swi helelanga kwalaho. Ka ha ri na swa kahle mhani. Kereke ka ha ri na swa kahle leswi Xikwembu xi lavaka ku swi endlela kereke leyi. Ka ha ri na swa kahle leswi Xikwembu xi lavaka ku endlela vana va hina. Ka ha ri na swa kahle leswi Xikwembu xi lavaka ku endlela vatukulu va hina. A swi helelangi kwalaho. N'wina vanani muxaka wa ku fana na muxaka wa Rhuti. Muxaka lowu a wu rivaleriwi. Muxaka lowu i muxaka wa matimba. Muxaka lowu loko wu ku wa tirhela, wa tirhela hakunene. Nchumu lowu a wu hleketa loko ri xile, a hleketa xikhemudana na huku ku xa dya, xikhemudani xa hlamba, xikhemudani xa hlayiseka, mikateko yi nyanya ku n'wi tela. Twanani mhaka yo chavisa loko na ha ya ku heteni. Vana va le Mowabu kumbe rixaka ra Vamowabu a ri tekiwa ku ri rixaka ra le handle leri nga taniku kahle, leri nga rhukaniwa. Mara kwalaha ka rixaka ra Mowabu, Rhuti a huma tanihi xiluva lexi milaka exikarhi ka mimitwa, xi vonaka xi naveriwa hi un'wana na un'wanyana. Va ta mi navela. Xikwembu xi mi ndlandlamuxa. Aleluya! Mi nga give up, mi nga heli matimba, mi nga lahli thawula. Xikwembu xi ta mi katekisa. A hi sipeleni mavili ya hina. Loko yi ta, loko yi ta, Hosi ya ma. Loko yi ta, loko yi ta, oh. Oh. Yi ta hlengeleta. Oh. Yi kwetsimisa. namarhela muxaka wa vurhuti lowu nga ta mi tiyisa ku ya emahlweni ka ha ri na swa kahle eka ku na swi vona Ruth a ku loko na ha kume xikhepujana xa ku ni komba milawu ha ni hanyile mina ni vona ingaku Ruth na laha a nga kulela kona xiyimo xa vutomi a xi tiva mhani loyi mara o kona munhu wo landzelela mukhegulu loyi a nga n'wi tiviku o landzelela va nga ri na nchumu a landzelela njhe ku ri hava na lexi va hlanganisaka ku fela ku tshama a tekiwa hi n'wana wa yena mara swi kona sweswo mani a ko va na xitukulwana la ni swi vuli ko talanyana leswi mi ta kota ku swi twisisa ni nga ta ku hi xo xi hi endlela ku xaka xi hi hlanganisa ku hava mara a namarhela mukhegulu loyi lava namarhelaka Yesu va nge tisoli mi namarhela Xikwembu kereke a mi nga tisoli mi nge regret na siku na rin'we lava hi tekela nsimu hi ya yimbelela hi ya hi ya khongela ekwenu ka hina Xikwembu wa nga hi pfuna hi vona la ku nga na opportunity la ku nga na chance hi nga hupi chance hi nga hupi hi nga hupi chance hi nga hupi chance chance ya tirhisiwa chance ya endla yini chance ya tirhisiwa mo ni mi byela mina ku loko ni ta ta hala ka minijilisi miehleketo yo apply hala ni ri hava mina ma swi a ni ri hava miehleketo ya kasi a ni ta ku hupa chance Khensani mhani mfundhisi Mashava hi wun'wana wa ntokoto wa ku apulaya ene hayi kahle siku rin'wana loko ni tshamile va nga va rivele ku nghena kholo ya Mr Exikini va ku mfundhisi mi apulayini ka tikhosi leti nga kona mhaka leyi serious leyi ku ku na vahlohleteri vo tala na leyiwa kasi i chance ya mina hi ivi na mina ni hoxela CV mfundhisi Malasi ni ta kwala ni ta ni navetisa a kereke yo ni teka a mi fanele mfundhisi Mashava kwala ku le ku tirhiweni se kun'wana chasi ku kombiwa hi lava va muxaka wa ku fana na Rhuti lava va nga ku rhendlela kusuhi na wena mara u kuma ku wo le kule na swona swi voneni kasi ku na swin'wana laya ene loko Xikwembu xi ku lavi ndhawu yo karhi loko wo divert-a a wu to vona hi swa wena swi nyanya ku onhakela kasi a nga ku hupa ku va vanhu vo saseka amen ya ku endleka risimu swi ya ya kona Xikwembu a xi mi pfuni mi nga hupi chance ivi hi tshika na leswiya swa ku loko hi ri kaya foni hi yi siya le ndlwini leyi hina hi ku hi tirha tirha le kule leyi va foyinela yindlu loko va foyinela kumbe va foyinela n'wina se swi endla ku van'wana hi hupiwa na hi tikholo tin'wana leti hi lavaka mintirhweni kwalaya mara a hi khongela January hinkwayo sweswi a hi nkarhi wo tshama foni yi ri kule a yi tshame yi ri la kusuhani la loko mi ku mi rimela lahaya a yi ku kwala hansi ka ximbutana mi va mi ri kusuhi na yona mi pfa mi langusa tilo ku se wa hela yi chajisiwa yi hatla yi kuma tilo A hi nkarhi wo hambana na foni tinhlamulo tin'wana ti ya ta through foni ti ya ta hi foni tin'wana mara va kuma ku swi tlhantlhiwile xibikirani xi le yini yini swi le va ta n'wi kumisa ku yini vo fona va za va lama va za va vitana un'wana na un'wana loyi va hlanganaka na yena patwini ku a ya pfala xipesi lexiya hi ku pfula eka munhu va va mu kumanga va byele ku va ku pfunekani telefonically ti nga pfaliwi ti-channel amen chance ya tirhisiwa hi muxaka wa vurhuti vo olva va va nyamalala va tlhela va rivaliwa laha tikweni a hi tekeni nsimu ya khongelo. Praise the Lord. Ku va